Паддзахадон ансамбль «Алан»-ы бындурыл цы кафджыты студи куыста, уый уавӕры тыххӕй ног хабӕрттӕ. Раздӕр уын хъусын кодтам, уыцы студи кӕй сыхгӕдтой, уый. Цӕй тыххӕй, кӕронмӕ бӕлвырд нӕу. Ацы хъуыддаг дзырддаг сси адӕмы хсӕн. Кафджыты къорды архайджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дзуапп бадомдтой, иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕмбырдтытӕ нӕ сарӕзтой. Кусджытӕ та кӕрӕдзийы аххосджын кӕнынмӕ фесты. Фыццаджыдӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй студи дарддӕр куса. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр бахатыд ацы фарста райхалын тыххӕй ӕмӕ абон адӕмимӕ фембӕлд. Къордӕн дарддӕр архайыны фадат дӕтты металлургты культурӕйы галуаны. Фӕлӕ ууыл ныййарджытӕ ӕмӕ студийы кусджытӕ не сразы сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы ран ӕхсӕнадон транспорт къуылымпытимӕ цӕуы, маршрутон такситӕ та, дам, зынаргъ слӕудзысты. Профилон министрады пресс-службӕйы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй Ансамблы бындурыл ныр гом кӕнынц скъола. Архайыны фадат дзы уыдзӕн, 16 азӕй 19 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Ӕмбырды архайджытӕ баныхас кодтой ногӕй фембӕлын. Бӕстонӕй ӕрныхас кӕнын фӕнд кӕнынц ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Русланимӕ дӕр.